Tsali khu 203, tsali khu 203. Tsali khu 268, 268. Derei puotei puo vorzhie mu süu cie rei vor bata zo. Ketho chü di rüsuoyakezhako, ruopfü mu ketho nunu Ukepenuopfü rüsuoketuo tei puo vorzhie, kekreilamonyü Puou mia bu sidi puo rüsuo nyüyakezha la. Kepenuopfü sü ruopfü zo, mu puo rüsuoyakezhamia ruopfü mu ketho nunu rüsuo morosuo. Kepenuopfü u kelakelieu za nu kenei se puo rüsuotuo lerkelie pete kelushüya. Ukepenuopfü bu nu ruopfü nu uko ze kepekro ba di uko rüsuo tei hauha bu nu puo mhodzü nu lieliekeshü chükelie chü thienyü. A haki nu uko mhatho chie phrüpie kezakeshü chülietuo. A kehou seshütuo. Tsiedo Niepuu die se vor uko petsoshüketuo, Enoli Viphretuonuo Sorhie, Associate Pastor. Baza kese, Enoli Neilhoumenuo Kesiezie, tsali krüta, Dzesekhrietuo Khromo. Tsiedo ketho die phrüpie kezashüketuo kenie ba, kerieu Eno Zevikuo Liezietsu, puo bu Ketholeshü Keweu nu phrüshü. Eno Dzesevikuo Sachü, puo bu Ketholeshü Kesau nu phrüshütuo. Tsiedo uko mhathoko la theja kecha, Enoli Razutuo Pienyü, uko deacon. Mili pfhe puo, Eno Thejaselhou Michio kinu rünyülie, keze di ketho die ketherü kephrü, tsiedo Joshua 3:1 nunu 7 keze phrütuo. Siro hako chükelie sie puotei puo pie uko pastor tsüshü di puo bu nunyü kro puo se kezakelie tei chülietuo. Mha kengu mu kepesikecü tei balietuo. Mha kengukelieko la, Engineer Kekhrieletuo Tsikha, deacon bu theja chashütuo. Tsiedo mia kra pfhe puo, Senior C Ütsali Hudo koki rünyülie, mu die kepu tei balie. Siro keze di thekha nu mechü kecha chülie di tsiedo uko rüsuo mhathoko bu tsikelie süsü chülietuo. Uko cie keze di Niepuu ketshe tsali puo chülietuo mu tsali krütanie bu nu uko tashülietuo. Sede tsali khu 46, Kemesa Kemesa. Pete keze shi tha di kelietuo. Kemesa, kemesa, kemesa Niepuu, khise ketshe tsali chüpie n ki shütuo. Uko Kepenuopfü rüsuo kevo nu tsie zapu die bu kether di share puotei se lalietuo. Kerieu Eno Zevikuo Liezietsu puo bu Ketholeshü Keweu nu phrüshü, Eno Jesevikuo Sachü puo bu Ketholeshü Kesau nu phrüshü, siro uko mhathoko la theja kecha, Enoli Razutuo Pienyü deacon, mu puo kecha chükeshü sie meli pfhe puo, Eno Thejaselhou Mechio ki rünyülie idi tsie zapu die hako bu nu kether di share puotei se lalietuo. Isaia thuthe 6, khusokhu 1 nunu 13. Isaia ziemho mu puo kekie. Uzia kediu siaketa tsie a Niepuu kedi ba puo gei ba di ngu, rükrie mu za, tsiu puo kewe pfheko rüsuokiu chü, puo mho gei serafko tha, puo puo sü sorou ru, sü kenie pie puo zieya, kenie pie puo phi hoe, mu kenie se pruo, siro puoe puo kie di sie, Mesa, mesa, krodiko Jihova mesa, kijüu pete puo keso kezie thuo chü, si. Sitse kicie mvüdzeko meliekeshü pfhe si di rünieta, mu mikhu thuo kiu chüta. Sitse a sie, a sü 75, a sü jüte, a sü themia u tie mesa kemo puo, mu themia u tie mesa kemo kro puo donu baya tsü la. Sirei a mhie kediu krodiko Jihova nguwate, si. Sitse serafko puoe mi bepie rüsuoba geinu mizhü ketu puo bepie pruo a ki vor. Sidi seraf-u süu se a me nyü di sie a ki, Tsie hau n tie nyüwate, n kejo chü sete, mu n kephouma vashüwate, sita. Süsie a Niepuu pfhe hakemhie pucü shi, a bu supuo ketseshüta, mu supuonie uko la vota, si. Sitse a sie, a haki bawe, a ketseshücie, sishü. Sitse puoe sie, vo di themia hako ki pushücie. Rünyü we rünyü, derei lelie lho. Meho we meho, derei silie lho. Themia hako melou bie kerüvowalie, mu uko nie bie kerüvüwalie, mu uko mhi bie peciewalie. Uko bu uko mhi pie nguliekelho, mu uko nie pie rünyüliekelho la, mu uko melou pie mhasilie mu rüreilie di uko chü kesürholiekelho la, si. Sitse a sie, kichie puota, he Niepuu, si. Sitse puoe sie, nadiko ka jü vo themia lhou mota, mu kiko nu themia tuo mota, mu kijüu ruo tsita kemochie, mu Jihovae pete ketsepie kepetse nu shüwa, tsiu kijüu nu thechü va kewa kraphita kemochie. Mhanu sünu 10 za puo baluorei, terebinth bo morei phrie bo, we kewa sie puo mvü keba mhie thewatuo, puo mvüu kemesa tsiu zo. A phrüshüketuo, Pitor kerieu thuthe 1, khuso 13 nunu 25, thuthe 2, khuso 1 nunu 3, Ketholeshü Kesau pulha 276. Puo tsügei thupie keba cau, mesa di lhoulie nu kecü. Süla mhachüketuo la nie nou dojülie, sidi nie kekha se balie. Jisu Khrista mia mhi ngu chü vorketuo ki khapie nie tsüketuo ngukemezhie pele khrupfü ba zolie. Dieze nuonuoko mhielie, thiedzü nie mhasi kemo ki rüya mengu zhoko medzita hie. Sikecü monyü nie kekelieu mesakecü tuoi, nie zhorüli peteko nu mesalie, sü dze thupie kezhü nieko mesaliecie, kekreilamonyü a mesakecü la isi. Tsiu mia puo gei rei puo nei si krei mo di, themia pete mhatho kekishü chü di theca chüyakezhau se nieko puo di kieya liro, nie mia raketuo ki therhu la michie si di lhouwaliecie. Nie puonuoko ki nu keyie kevor, kemethuo zhorüliko nunu nie rhalieketa nie si ba, mu nie rhakelie süsü kajütaliekevi suna morei rokachü se mo. Derei puotoukecü morei ciewakemo tekuonuou mhiekecü, puoma keretho Khrista zieu zo. Puo hau mu dzekelie mhodzü keda se tuote. Derei nieko la puoe vor thelatsa nu puo pie mia pesi pengushü. Nie puo la kesia nunu puo kesukelieu, mu puo bu zayie chükelieu Ukepenuopfü pelelie. Sidi nie kepele mu siedze rei Ukepenuopfü gei bate. Tsie nie kethou dieze chükelie geinu nie ruopfü chü kemesaliete. Nie donu kekhrie kethou bu balieketuo la, nie nou nu nietho chü di huoniehuo khrielie, nieko penuo kesaliete, sü kajütaliekevi nunu monyü kajütalie kelho cieu nunu zo. Tsiu sü rhei mu ba siyakezha Ukepenuopfü dieu geinu zo. Kekreilamonyü chüphou pete nhamhie zo, mu uko zayie pete rei nhapu mhie zo. Nha rüwitaya, mu nhapu rei rataya, derei Niepuu dieu kechachie ba siya, si. Mu pupie nieko kiekeshü dieliekevi die sü süu zo. Süla nieko thezho kemo nei mu kedo dakecü neiko mhatho nu petsüliekemo mia ngu u rokecü mu mia tha mia melekecü pete khawalie. Sidi nuoranuomia mhie di ruopfü nu dzü kemesau mengu si zolie. Sü geinu miamia sie di kelakelie tsolieketuo la, nie Niepuu ketsekevi methawate ru. Kecha chüliete we nko. Kekhrie kemesatho a Niepuu a Jihova, n pezie mu n za tshe we Niepuu. No voketa zadu donu zo shierei, hieko mia puopuo kecü khrie, kevi kesorho pie hieko tsüshü, sidi Niepuu, hieko bu hieko mhatho mhachü kekreikecüko rei chülie di, tsiedo la vor di, Niepuu, hieko bu hieko kelhou hau khakesa la pie n tsüshütuo di, n phi nu lakelie, lerkelieko la n pezie mu n za tshe we a Niepuu. no hieko donu balie di hieko khruohishücie. A Niepuu, n nuonuoko, Niepuu zadu do khapie u tsükeshü sünu, u mhatho, u mhachü, u tse, n za pu kekreikecüko rei chütuo, n nuonuomia kro puo. Süko sü rei Niepuu uko mhathoko, uko za puko bu nu rei mhodzü nu lieliekeshü chülie di, no japie uko za pu peteko mho gei shüshücie. Siro Niepuu huomia kijü nu mereiko rei chü di, u mhathoko rei chü khrielie di, Niepuu tsiedo kethezie rei pie n tsüshütuo di mhodzü nu rei vor batuo. Niepuu no süko sü rei khruohi sashülie, japie u tsü sashücie di hie süko la rei n ki chaya Niepuu. Siro Niepuu Jihova no ngumezhie di japie huomia nie Niepuu u mhathoko rei chütsi chütso rei lie mo di, tsiedo rei n theja mengu di ler ba mo ki shi Niepuu, no süko kecha rei rünyüshü, no u tsopfü kekreikecü, u mezhie kekreikecü pfü di mhodzü nu ler ba ro, a Niepuu no süko sü rei khruohishü, no japie mia puo kecü tsüshücie di hie süko sü la rei chaya we. A Niepuu themia kekra tsiedo n mengu di Niepuu kechükenyü rei chü di bavüdo hanu rei vorlie mote. Derei Niepuu no süko sü rei ze baliecie, no süko sü rei khruohishücie. U bu nu Niepuu n pele, no u khro sü zotuokecü süko sü pele di thepfu baliekevi, no theja khapie kechükenyü kemezhie kebako rei tsüshücie a Niepuu. Siro Niepuu Jihova, ketsa kechie hie krünuo chü di, ketsa kechie chü di, u ba nu rei u nei sie pfü di, n za pu chü bayakezhako la rei hie kethezie khapie n tsüya. No tsiedo bavüdo hanu rei uko kepele rei chü penyi sa di, uko bu nu Niepuu, kijü hanu keba ki u nei sie di, n za pu chü baliekevi, no u ba u zhü nu zo shierei u khruohi sashücie di, Niepuu hieko süko la rei n ki chaya we. A Niepuu hieko mhatho chüliete, hieko rüsuo mhathoko chüliete. No japie hie kehou keseu rei tsüshü, puo chü pekuo sashü, puo chü kethepfu sashü di, puo bu nu Niepuu kehou takecü nu n medo kemhie di, hieko kehou tashüliecie. A Niepuu siro n nuonie, n ketho kerhei die phrüse, hieko bu hakoha chü mu zelie morokesuo, Niepuu no pie hieko chatha se, hieko tsiedo rünyülie, Niepuu hieko rünyülieya le, derei hieko chü mu zelie mokecü chütaya le, Niepuu hieko bu sita hiecie, derei rünyülie di chü mu zekeliemia chü, hieko chü kethepfulie, hieko chü pekuolieketuo la, no n die phrükeshümia mho gei rei süsülie, tsiu kerünyümia peteko rei japie, kerünyümia peteko rei tsüshücie di Niepuu hie süko la rei chaya we. A Niepuu siro huomia nie, hie nuonuo, huomia ketse tsali nu rei n za pu chüshütuo di dojü pfü vor be. A Niepuu no süko sü rei khruoshülie, japie u tsüshülie, u bu nu chükeshü rübei zo hie, derei theja ngulie di, u nei di n za pu chütuoliekevi theja khapie u tsüshücie. Mu hieko kerünyüko bu rei rünyülie di hieko chü kethepfulie, hieko kepele nu rei hieko chü kethepfu saliekevi no japie kerünyümiako rei peteko tsü, hieko bu theja rei nguliecie di Niepuu hie süko la rei hie n ki hie mezhie meloya we. O a Niepuu a Jihova, siro tsiedo mhatho chütuo di, chalie chüshütuo di pie u pele pie keba peteko rei mho gei theja khashülie. Niepuu ki ketsokeshümia rei, tsiu siro ki chü kemesashü di hieko bu chümhie di vor ba rüli di, n za pu chülieya, n dieko rünyülieyakezha hakoha peteko la rei n pezie mu, Niepuu no u sorho sürhei rei chü penyishülie, u bu nu u nei sie di, teiso du, teiso nhie n za pu chü bayakezhako la, hie kethezie khapie n tsü mu u kelhou rei khapie n dzie nu n peleshüya we. N bu uko khruoshü, japie uko tsüshü, n theja bu u ki ba di, u bu u nei sie di vorketuo teiko nu rei n za pu chüsa vocie di, hie süko sü la rei chaya. A Niepuu siro no tsiedo hie nuonuoko rei Niepuu, hieko mhodzütsa Niepuu, nko rei n rüsuo mhathoko chü di n thezie be Niepuu, no japie hie nuonuo nhicuko class nu, Niepuu uko class, uko tseko nunu, uko kepethako, uko za pu chü batuo, no süko nu uko donu balie di uko khruohishü, uko bu nu ketho mu ruopfü nunu hie nuonuoko rei chathapie kepele nu shülie, uko bu nu rei Niepuu uko nhicu nunu n die kesu kerüle süko sü silie di, sier di n za pu kevimia chülieketuo la, no japie hie nuonuoko rei tsüshücie, tsiedo uko mhatho chü keba peteko rei khapie n dzie nu n peleshü, n bu japie uko mia puo kecü tsüshücie di, n ki kekhro theja chaya. A Niepuu siro no N nuo n kituopfü, kedakeliepfü, hieko pastor Viphetuonuo zo shierei, no puo kedakelie kemhie di, puotei peteko nu u nei sie di n za pu chü tuoyakezhako la puo kelhou la rei n pezie we. Niepuu puo tsiedo no kitsü puo se di puo rüchüshü shi, puo kitsü puo se di nuonuoko va chüshütuo di vor ba shi, a Niepuu no süko sü lieliecie, sidi se di n medo kemhie chüliecie. No puo kepu kerünyü peteko nu, puo mepuo tieko nu, puo bu pu keparko, Kemesa Ruopfü nunu pushülie di, hieko rünyütuo di, keler peteko bu rünyülie di, tsa puo kenyi rei se di hieko kelhou nu hieko chatha chülie. Niepuu hieko bu se di tuokeshü nu, mha kevi, zapu kevimia chü phrelieketuo la, a Niepuu no japie hieko rünyüketuo peteko rei mho keshüshücie. A Niepuu no tsiedo, hie nuonie ketse tsali nu hieko krüta chü keba nie rei, no japie puonie rei tsüshü, puonie rei khruohishü, puonie geinu rei hieko bu rei kenei theja, kenei tsali süko sü chülieyakezhako la rei n pezie mu n za tshe we. Niepuu no hieko mhatho chü voketuo therie nu thela ketso, no n Kemesa Ruopfü kekuo pie hieko mia puopuo kecü khruohishü di, hieko bu n theja hako ha se di hieko mhatho chü voketuo, hieko cie chü sa voketuo, kepu kerünyü peteko nu no hieko khruoshü mu japie hieko tsüshü, hieko mhatho peteko bu n mhodzü nu lielie keshü chüliecie di, Jisu Khrista kelakelieu za nu n ki kekhruo theja chashüya we. Amen. ki puorei a krus-u sewa lho, puo la a menga melie lho. Khunhie Jisu puo thuo, a ze puo ki votuo, sünhie a puo viko ngutuo. A kijü hau cieta kemochie, krus-u pie a khrie chü zotuo. A krus pie zo vo tsotuo we, süpie vo kedi tsürelietuo. Ukepenuopfü pezie, uko bu nu zapu puorhi kekreikecüko nunu theja kesa nguliekebako la. Uko cie keze di Kethodie kether phrükecü tei nu kere, tsiedo phrüketuo Kethodie, Joshua 3:1 nunu 7. Joshua thuthe 3 khusokhu 1 nunu 17. Ngulieta ro a phrüsede shütuo. Puo tsügei thupie keba, Israelko Jordan ciekelie. Süsie du khise rüna Joshua mu Israelko pete siezielie, sidi Sitim nunu tuo Jordan nu kerlie, sitse uko süu cie prakecü mhodzü süki nu razhü chü. Mu themiako ki sie, Levi zievokoe Jihova nie Kepenuopfü dietsi diekho bu pie kevor ngu tse, nieko keba chüko nunu tuoshülie, sidi süu medzilie. Joshuae sie themiako ki, Nie chü kemesalie, kekreilamonyü Jihova sodu nie donu u ngo mhatho chüshütuo. Jihovae Joshua ki, A thie Israelmia pete mhingu nunu n chü pezha sedeshütatuo. Sitse ukoe a Mosa ze ketuotuoi n ze tuo zokecü silietuo. Sitse Joshua themiako ki, Penuo vorlie di Jihova nie Kepenuopfü dieko rünyüliecie. Kijü pete Niepuu dietsi diekho bu niemhodzü nu Jordan nu vorta zhie. Kijü pete Niepuue Jihova dietsi diekho bu pieketuo zievoko phizhü le dzü prashü ro, Jordan dzü pesotsa nu kru kekerko khawatuo, sidi dzü kru kerkezhüko thechü puo nu thatatuo. Siro lieyie tei pete nu Jordan nu dzü thu pra puo khie pete vuta meya, süla dietsi diekho bu kepieko Jordan nu vor tsolie mu dietsi diekho bu kepie zievoko vor kerüu tsolie di u phi se dzü prashü tse. Pete. Tsiu Israelko kerü keso nu phi kezhü ki Jihova dietsi diekho bu kepiekoe Jordan meco keso nu tha di themiako bu pratsilie kemochie meti thalie. Ukepenuopfü pezie we. Uko cie kepesikecü morokesuo teipuo, pastor bu nu sier di puotei selie, mu pastor puotei sekelie sie kepesikecü teiu, Enoli Sürhovinuo uko associate pastor bu selalie idi puotei khapie unie tsüshütuo. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se pete kelushüya we. Uko Ukepenuopfü japie uko ketsü lietho chakhrü kemeya pie uko tsü di thie Neingulanuo Khruomo puo bu le ABCC nu nhicuko kesepfü chüliekevi Ukepenuopfü cha puo khrüpie uko ketsü la, Ukepenuopfü thezie mu u nei ba we. Uko tsie puotei hanu keze di puo la theja chakecü tei puo chülietuo. Puo sodu kenyunhie vo di puo mhatho nu, merei bu nu, puo sede chü di mia ze kepekro di puo tho puo chü süko sü chü votatuo. Neingulanuo liro puo Shalom Bible Seminary nunu puo süphrü chülie. Puo za liro uko deacon chükeba Neisakuzo mu puo liro cie mhodzü rei uko kehou nu ministry assistant chü di nhicuko krotho nu kekhruohi kekhoya Ukepenuopfü zhapu chü kevor pfü puo. Puo ministry assistant mhatho hau chütseikewa sie, u kehoue kerüchü di puo bu fellowship chaplain puo nu keze kekhruohi di zhapu chü ro vi tuo mu di kerüchü puo ze kepfhesi pedze baluokecü nu ABCC kitsatie nu puo cha vorkecü la u kehou rei hatsa rei puo se morosuo ba chakhrie, cha kevi, cha kemeya puo Ukepenuopfü khrüpie uko ketsü siro puo lietho nu rei keshü hau la u nei ABCC rei pezie mu Ukepenuopfü rei pezie di uko kethezie pie Ukepenuopfü tsü di puo khapie thie ABCC lietho hanu uko kehou rei u nei di puo khapie lietho hanu chüshüya. Tsie puo la theja kecha tei balietuo, Nungulanuo no n pezie rei, haki khorlietuo mo, siro uko deaconko, deaconessko rei uko haki thalie, sidi uko puo la kecha chükelie tei chütuo we. Uko pastor deaconsko rei nieko pezie rei, uko haki khorlietuo mo. Tsütsa sa philie rei vi zo. Uko mechü keze kenourhei ba di, uko liethomiako bu puo lietho chütuo zhükecü hau la keze kecha chütuo, a ketho die puo phrüshütuo. Niekoe kijü kezie zo, kijü thuki keba nadiu mia puo ngu motalie lho. Miapuorei mi bu petulie di pie biekhro baya mo. Derei pie mitu ba gei baya. Siliro sü kinu kebako pete va pezielieya. Sütuoi mia bu nie mhatho kevi ngu di, teigei keba nieko Puou tshelieketuo la, nie kezie pie mia va pezieliecie. Keze kecha chülietuo. Haleluya, kekhrie kemesa Niepuu Apuo Jihova. Thie no Niepuu japie n kehou ketsü. No Niepuu Ningulanuo kelhou geinu Niepuu n za chü pezha chü kemeyiekelie chücie. No puo kelhou se di Niepuu n zapu chütuo di puo kielie, puo kedalie. Puo Niepuu puo kelhou se di n zapu chüketuo no puo kekie pfhe si di parliete. Haha la n pezie we, puo kelhou la kethezie pie n tsüya we. Puo kelhou ha la Niepuu hieko, Niepuu n bu nu n za kemeyieu chü kerüsuou chü di, thie Niepuu puo bu n kedi chü pezha pechakecü lietho chütuo nukecü, puo kelhou se di n mhodzü nu n ki vorya. Kekhrie kemesa Niepuu Apuo Jihova, no puo kiekelie tuoi, puo kedakelie tuoi, no Niepuu kethepfu pie puo kelhou gei chüshücie. No mhasi pie puo kelhou gei chüshücie. Kepele theja pie puo kelhou gei chüshücie. O kekhrie Niepuu no tsiu siro, n kinu kevor kevi keshürho theja rei pie puo kelhou gei chücie. Puo kevoko nu puo bu n kedi chü pezha pechakecü, puo kelhou puo lietho geinu Niepuu puo bu nu, thie Angamimia la theja puo chüliekevi, nhicunuomia krotho hanu Niepuu puo bu nu, puo teiu nu, puo thau nu, puo lietho teiu nu n kedi chü pezhashüliekevi, no kekuo kekuo mhasi pie puo kelhou gei chüshükelie chücie. Kekhrie kemesa Niepuu Apuo Jihova, kiekelie n kinu vorya, keda kenhekelie n kinu vorya, mu no thie Niepuu kiekelie, kedakelie, kenhekelie theja hako ha pie puo kelhou gei chüshü. Kekhrie kemesa Niepuu Apuo Jihova, puo bu puotei pete nu puo kelhou chü kerünuo pie n phi nu chü. Puo bu puotei pete nu puo kelhou chü kesa pie n phi nu chü. N medou rüsa n pfhe si di, Niepuu thie hie Angamimia ta pie, nhicunuoko kepele kelhou nu, Niepuu uko bu nu, uko nhicu medzü nu, n khrüprei nu lhou shierliekevi, no Niepuu kekhruo mhasi khapie puo kelhou gei chücie. Puo bu puo kelhou, puo kevo khe, puo lietho nu Niepuu, mia la mitu puo chü di puo kelhou geinu, puo kengu khe Niepuu puo lietho dze kesi khe bu, Ukepenuopfü za tshe rüsuo tuolieketuo, no ngukemezhie pie puo kelhou gei chücie. Kekhrie kemesa Niepuu Apuo Jihova, no thie n thuo puo yalie, puo rükhe rüguolie, no puo ze di n za chü kemeyie, n zapu kevi mhatho chütuokelie chücie. Hieko thie Niepuu n kehou, puo kelhou khapie n dzie nu n peleshü di, Jisu hie rhakelieu za nu Apuo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Jisu Khrista za nu kenei se di pete kelushüyawe. U kehou nu pastorko mu deaconko kehouketuo se pesishüya. Teisozha liro kechü zha 3 sü zhatsi Thursday nhie, thehesie keba 4 ki, u liethomiako bu puotei hau le ba di vor kepekroshünu pete kieshüyawe. Kechü zha 5, zha Saturday nhie, khise ba 10 ki Perinuothu nu dzülu kepfü batuoya. Süla nie nuonuo dzülu kepfü la u za chakelie pete bu puotei hau va jowa hiecie di chashüya. Kehou ba gei keseshütuo, khise ba 9 di puotie ki kehouki kitie nu tashütuo, mu uthuo u ba gei seketuomia, khise ba 10 ki cur thechüu tsoliecie di chashüya. Teisozha kechü zha 5, zha nhie khise ba 10 ki Perinuothu nu dzülu kepfü batuo. Kechü zha 14 mu 15, u kehou nu khadu 10 mu 12 khashü di bakecüko la kehou chie puo keseshüzhie. Kechü zha 14 nhie, kehouki nunu khise ba 9 ki sedelie di zhate kepekrotuo. Hanhie ukepethamia puo cha kekreikecü nu ketuo kro puo bu vor puotei seshütuo. Zha 15 nhie liro Perinuothu nu kepekrotuo, thepfuko zie se mu thenuko kedzü se phrelie nu di chashüya, mu kecumiako uthuo u nou va keselie di hanhie kepekrotuo. Süla khadu 10 mu 12 khashü di bakecüko bu puotei hau va jowa hiecie di se u siezemiako pete pesishü, mu mia krünuoko bu rei puotei hau le ba di nuonuonuoko ketseshücie di chashüyawe. Young Couple Seminar kerieu, tsatsü May zha 16 nhie, u kiya teicie 2020 nunu 25 ki chükelieko la keseshüzhie, morokesuoko vorketuo teiko nu kepesi sa volietuo, mu u kiya hateiki chükelieko bu puotei hau le bacie di chashüya. Teisozha liro tsatsü May zha 16, kiya teicie 2020 nunu 25 ki chükelieko. Kechü zha 17 nunu 20, Good Friday mu Resurrection Sunday teiu nu nhicuko krotho taste buds khadu nu kebako ze dieliekevi razhü Perinuothu nu pebatuo zhie. Razhü hau la zha zhü kecha kehou nu Niepuu ki kekhro chatuoya, kecha teiu nu peteko kieshüyawe, kecha tei thevatie ba 5. Vorkezhü Niepuu zha du Eno Vipralhou Kesiezie, krüde kehou keseu Niepuu die se zhapu chüshütuo. Pete bu zhapuko la cha ba, vi mu sürho ba di la vor kerüsuo nu kepekrocie di peteko kieshüyawe, nieko pezie. Uko puotei hau hanu, mha pie Niepuu tsütuo di se vorkebako kengulietatuo, tsiedo khriesarüko chalie chüshü tha. Mha kengulie liro engineer Kekhrielietuo Tsikha bu mha kengukelieko la theja chashütuo. Kethezie pie Kepenuopfü tsüliewe. Kekhrietho kemesatho puo Niepuu Jihova, n pezie we no tsiedo bavüdo hanu rei n kepelemiako za ler di nu hieko bu thechü hanunu n rüsuolie kezhü hakoha la kethezie pie n tsüya. Niepuu no japie n kepelemiako tsü, no phruo mu zapie n kepelemiako tsü hieko tsiedo bavüdo hanu rei mha keduoyo puo se ler di nu n phi nu kengushüte we. Niepuu no hako lieliecie, chü kemesashücie, sidi se di n kedi lietho nu mhachü pezha vokelie chücie di, mha kengukelie hako la kethezie pie n tsü di Jisu za nu chashüya we. Amen. Uko kepesi ketha kemhie di tsiedo Niepuu die se vor uko petsoshüketuo, Enoli Viphretuonuo Sorhie, Associate Pastor. Uko Khriesarü Senior C tsali huo doko ki mia kra pfhe puo rünyülie sidi kepethapfü mu sier puotei die kepu tei sekelie süsü chülietuo. Nieko mesaliecie, kekreilamonyü ae mesakecü la. Ukepenuopfü puo kepeleko ki die hau va kekra pu la mu pu lakecü uko Ketholeshü nu ngulie. Kepenuopfü mesa mu puo mesakecü themia, puo kemesa silie morokesuo, u kelhou nu meyiethor. We puo kemesa silie kemochie, kelhou hau nu kemesa kelhou lhouketuo, puo we kelhou, kemesa kelhou lhoulie kenjü. Mu we Kepenuopfü kemesa sikeshü ze nu, themia kelhou ha kidepuo mesa mo shi ha, kidepuo tso mo shi ha kecü si pesulieya. Puo zhorüli, Kepenuopfü zhorüli hau si tsolie moketa la nu thie kijüu mehokeshü ki, kelhouzho kevi morei kelhouzho mesa kecü, kiu mesa mu kiu mesa mo shi kecü, nekho kekreilie mo tuotakecü uko thie kelhou nu mehoshüliro sikecü ze kese. Mesa kecüu rei se mesa kemo chüwa. Mesa kemo rei se di mesa di lhoutuotakecü uko nguya. Kekreilamonyü thie themia Kepenuopfü mesakecü kelhou sü si tsolie mo, sü si pesulie mokecü la nu. Süla we thie Kepenuopfü kemesa zhorüli hau bu teisonhie u kelhou chathau chü, teisonhie u rüguo sidi u kelhou nu we sü se di lhou menuoshütuo, u rhie chü, u terü chü di lhouketuo la uko mia puopuo kecü kielie we. Ketholeshü keweu nu mehoshüliro, Kepenuopfü Jihovae mesa tsi zokecü va kekra thupie tuo di ngulie, mu puo zhorüliko donu, puo kemesa zhorüli hau se kerükrietho puo chü. Mia puo pukecü, Kepenuopfü zhorüli kemesa haue puo zhorüli kekreiko pete tesü kesa se bayakecü pu. Kemesa ikeshü ki chükho kekreikeshü morei chükho kekreiwakecü, puoe kekreiko ze di kerilie lhokecü, mia ki krei toukecü kelhou. Mhapuorei morei mha kehoupuorei se di puo ze kemedzülie kenjükecü zhorüli, krei toukecü kelhou zhorüli, kejo puorei sikemo zhorüli, kemesa zhorüliu. Puo kekuo pete puo gei bakecü, kekuo pete ki rei rükrükecü zhorüli hau, Kepenuopfü kemesa zhorüli hau ngulie. Mu sidi Kepenuopfü chükeshü, puo dzie mhatho chükeshü, puorei morei puo chükeshü, puo creation, puorei Kepenuopfü ze di, puo kemesa zhorüli hau ze di kemedzükelie ba mo. Themia Kepenuopfü rhei nunu themia chüshü Kepenuopfü. Sizo shierei kephouma la nu themia zorei Kepenuopfü kemesa zhorüli hau ze kekhelie retakecü, keze di puo chülie retakecü Ketholeshü nu ngulie. Kepenuopfü ze puo chülie reketa, morei Kepenuopfü puo penuo voliekelho, uko ciemelie Ketholeshü nu thupie tuo di ngulie. Mu Ketholeshü keweu nu phrü vo zhüliro, Kepenuopfü ze kepenuotho pfütuokecüko, Kepenuopfü ze kenou si se tuokecüko shierei, puo penuo volie retakecü, u kelhou kemesatho kelhou se di lhoutuokecü, themia kitsatie lekeshü ki, kemesatho kelhou se lhoutuo nhie ikebako rei, Kepenuopfü penuo volie retakecü. Mu sidi ukoe uthuo uko tie nunu, Kepenuopfü Jihova kemhie kemesa kekrei tuo mo, n rübei zo ikecü, Mosa tuo kepra, 15:11 nu rei puo Mosa tsaliu nu puo Kepenuopfü tsekecü sidi pu. Hana Samuel kerieu 2:2 nu mehoshü liro, Hana tsaliu nu rei puoe pukecü, n rübei kemesau zo kecü, n kemhie miapuorei tuo mo kecü, puo thupie tuo di ngulie. Tsali mehoshü liro, kemesa tho Kepenuopfü tsekecü ciemelie thupie tuo di ngulie. Kepenuopfü themia ze kepero, derei kemesatho Kepenuopfü hau we themia ze kepero lalienyü, themia ze di puo chü di lhou lalienyü, themia bu puo kemesa thau nu la vorlienyü kecü puo ciemelie themia kiekecü uko ngulie. Ketholeshü Keweu nu mehoshü liro, puo Abraham geinu sede di, seyie kemesa puo kedapie, seyie süu bu Kepenuopfü kemesau lhoupie, Kepenuopfü kemesa thau thapie, seyie kekreiko tsülaketuo, Abraham geinu sede di puo Israel seyieu kedakelie uko ngu. Derei kephouma la nu kemesa kelhou hau lhoulie mota. Sidi kephouma la nu themia Kepenuopfü mhodzü volie retakecü, Kepenuopfü mhodzü vokecü ki, tosie di puo ngulie rekecü, Tuokepra se, Mosa Kepenuopfü mhodzü nu lelie rekecü uko Tuokepra se nu ngulie. Tuokepra 19:20 nu meho lashü liro Mosae Israelko sü chü di kho Sinai kijüthu geinu Israelmiako sü chü di Kepenuopfü ze kerüchükecü ki, Kepenuopfü Mosa bu puo zie ngulie rekecü, ngulieketuo cha khrüshü mota, kekreilamonyü puoe mesa tsi mu themia mesa mokecü la nu puo zie ngulieketuo kekuo ba mo. Sidi Mosa bu puo sietsa nu puo ngukecü zo shierei, Mosa kerkecü ki puo zie kreitakecü uko Ketholeshü nu ngulie. Kepenuopfü keba tsü nu Kepenuopfü ngukecü, Kepenuopfü ngukecüko nu tecu puo rüsuotakecü puo kemesa la nu, tecu di puo mhodzü nu, tecu di puo rüsuotakecü uko ngulie. Huoe puo ngukeshü kesia ketso ze kesekecü Ketholeshü nu ngulie. Israel seyie kedakelie, seyie hau geinu pukeshü kemhie di, Kepenuopfü kemesa keyie pie seyie kekreiko tsütuo di puoe Israel seyieu kielie. Levimiako 14:11-15 nu, Ae nie Jihova chütuo di, Ijipt kijü nunu nie ze prakeshü, nie Kepenuopfü zokecü la, süla nie mesaliecie, a mesa zo isi. A mesakecü la nieko mesa di lhoupie themia kieshücie idi puo Israel seyieu kedalie. Sidi puo uko bu kemesa kelhou lhouketuo la thezho kropuo khapie uko tsüshü. Thezho hako medzilie liro nieko kemesa kelhou lhoulietuo ho idi thezho khapie uko tsüshü. Derei thezho süko chütsilie reta, Ketholeshü nu pukeshü, thezho khakeshüko nu puo kekrüwa zorei pete chütsolie motakecü uko Ketholeshü nu ngulie. Sidi thezho la nu themiako bu, thezho medzikecü la nu themiako mesalie mota. Kekreilamonyü Kepenuopfü kemesau kelhou ngukeshü ki, mu themia kelhou mehokeshü ki kekreithortakecü, kemesa kelhou hau vo di kenyülie lhotakecü uko ngu. Isaia 6 uko phrükeshü nu, Isaia zie mho puo geinu Kepenuopfü ngukeshü, puoe mesa, mesa, krodiko Jihova mesa, kijü pete puo keso keziethuo chü ikecü, seraphko tsali hau chükeba ki Isaia-e Jihova ngukeshü ki puoe kikecü puo kelhou nu, puo le vorta ga puoe, a sü hie sie hie ro, a sü dzüte ikecü puo die sü pushü. Kepenuopfü kemesa kelhou hau ngukeshü ki, Isaia-e puo kelhou kikemhie kecü puo shi puoe si pe kemetsü se vorlieta. A sü hie sie hie ro themia puo zote. A n kemesa chü ngukeshü ki a sü themia kemethukecü themia puo, a sü dzüte, a siata rei vite kecü puo nou le sikecü vor. Derei Kepenuopfü themia bu sünunu puo thela chüwakecü puo nou, puo medo mo. Sidi puoe puo nuou Jisu Khrista, puo nuo pfuliu, mesa tsi zokecüu, kephouma si mokecüu, Kepenuopfü ze puo chükecüu, ketsepie kijü nu shü. Sidi puo bu cur di, uko kephouma la siashü. Uko kephouma phusu chüshü, sidi uko chü kemesa lashükecü, kedietho kemesa kelhou khalapie puo themiako tsülakeshü, uko peleya. Korinthmiako kerieu 6:11 nu, nieko huomia we thiedzü sikecümia mhie, kelhou keweu zhorüliko dze puker di sü pu. Derei tsie we nieko khrüwate, nieko chü kemesaliete, sidi Niepuu Jisu Khrista za nunu, mu Ukepenuopfü Ruopfüu nunu nieko chü kemiatholiete, isi. Jisu Khrista zieu la nu, uko bu mesa laliekevi kelhou khapie uko tsüshü, kemiatho kelhou lhou laliekevi cha khrüpie uko tsüshü. Mesa tsikecü kelhou, Khrista kelhou mehoshü liro, mesa tsikecü kelhou. Ibriko 7:26 nu pukecü, kekreilamonyü we zievo kezhatho haikecü se morosuotuoya Jisu dze pu di, puoe mesa pejolie lho, rhuta mo, kephoumamia kinu kelalie di teiko ki rei rükriekuokecü, kemesatho bu la cur di uko chü kemesa lashükecü, Khrista kepenuo teiu nu rei, Jisu Khrista kepenuo teiu nu rei, uko puo kepenuo dzeko phrü voshü liro, morei puo dzülu kepfü teiu nu rei, morei puo se teiu nu rei, Kepenuopfü pukecü, puo nuo puo khrieu mesa tsikecüu idi puo dze pushü. Kepenuopfü bu sidi Khrista geinu Kepenuopfü vor di themia ze lhou lalie, themia bu mesa di lhou laliekevi cha khrüpie uko tsüshü. Ngukemezhie geinu Khrista pelekelie khe kemesa kelhou hau lhou laliekevi cha khrüpie uko tsüshü. Uko Pitor kerieu 1:13 nunu sükhro ki, Pitor kerieu 1:13 nunu sükhro ki, Pitor-e kepelemiako bu mesa di lhouliecie kecü, nieko mesa di lhouliecie kecü, kemesa kelhou puo lhoushücie kecü, thupie tuo di ngulie. Pitor leshü thupie kepelemiako tsükeshü hau nu, kepelemiakoe tsüre tuoketa kepelemia kro puo kijü nu kepele se di, uko kepele se di lhoulie re tuotakecü kepelemia kro puo ki Pitor leshü hau thushü. Kepele la nu mia bu uko pechü penyü tuokecü kro puo ki uko leshü hau thushü. Pitor-e sidi sie uko ki, nieko nie kiekelieu mesakecü tuoi, nie zhorüli pete nu mesalie, kekreilamonyü süu thupie kezhü, nieko mesaliecie, kekreilamonyü ae mesakecü la, isi. Kemesa kelhou hau, chükho kekreiwakecü, uko kelakreipie batakecü, kijüu geinu uko chükho shüwaketa, uko kelakreipie, uko bu kemesa kelhou puo lhoushü morosuoketa, kijüu zhorüli kemhie monyü, uko zhorüli krei di lhouta morokesuo, se di puo kepelemiako ki pu. Pitor kerieu 1:13 nunu sükhro ki mehoshü liro, khuso 13-u nu, süla idi Pitor sedeshü, süla, puoca, süla idi sedekeshü ki puo mhodzütsa mhapuo bakecü la nu, nieko mha hau chüliecie idi thupie tuokecü ca puo te. Mu mhapuo la mesa di lhou morokesuo thakeshü hau khuso 2 nunu 12 ki, Pitor kerieu khuso 2 nunu 12 ki ngulietuo. Khrista zieu geinu chü kemesalieketa la nu, puo u ngumezhie thorkecü la nu, grace, penuo kesakelie la, penuo kesakelie kelhou khapie u tsükeshü la, theka ngukelie la, kelakelie pie u tsükeshü. Mu sidi puo la nu u bu u kemerü nyi lalieketa la nu, kemesa kelhou hau lhou morosuotakecü puo sedeu sünunu sedeshü. Sidi Pitor-e pukecü, süla mhachüketuo la nie nu dodzülie isi. Khuso 13-u nu, mhachüketuo la nie nu dodzülie, dodzükelie. Thiedzü kepelemiako teiki dodzükelie hau, ukoe uko pfhenei kecha seya, si, süla nu uko mhapuo thore puo chütuo di uko dodzü liro, uko pfhenei kecha ba, cha keba hau puo phitie chü la khor di u chietsa pha pfülie di u thore tho chüketuo la dodzülieya si. Mu die hau Pitor sekeba dodzülie ikecü die hau se di puo kepelemiako ki pushü. Kemesa kelhou lhouketuo la, nieko thore mhatho chüketuo la, nieko thetho chü di dodzülie morosuo icü se di nu, puo kepelemiako ki pushü. Thie kemesa kelhou lhoutuo kecü, we nu chü nunu chü di nu we kemesa kelhou lhoukecü sü u kie ba mo. Derei mhatho puo chü di, u nu thetho chü di, chütuo di, parkecü kemhie di u bu thie kemesa kelhou hau lhouketuo, u bu u keselie nukecü uko kie tha. Kijüu thuo kikecü puo nu lhou vo zhie si, derei kepelemiako la we dodzülie. Nieko kese kemecielie, thore puo chütuo di, nieko chü se chü di, nie nu kha chü se chüshü di, nieko nu kha ketho chü di, nieko mhatho hau la dodzüliecie kecü pu. Nie kekha se balie isi, being sober-minded isi. Nie kekha se balie, zukrie di, nya bata di, mha pepilie si mo keba kemhie di, u kemesa kelhou hau lhouwa hie nu sü. Derei metsümecie zo di, u nou le bu nu rei metsümecie zo di, kemesa kelhou hau lhouketuo u bu u keselie nukecü Pitor-e se di, puo leshü nu pushü, Kepenuopfü rei thie, uko bu kemesa kelhou hau lhoukecü. Kijüu thuo nou le kikecü puo pie, uko ki pushü ba shi, nou le kikecü puo pie, u nou shü ba shi, derei kepelemiakoe, Khrista nieko la chüshüwaketau le di, Khrista mesa tsi zokecüu medzikecü la nu, nieko nou bu metsümecie zo di, zukrie di nya baketa ki mha pepiyakecü nou le sü mo di, metsümecie zo di nieko kemesa kelhou lhoutuo kecü nieko n pepilie ikecü se di uko kieya. Ngukemezhie ngulieta, mu Khrista kevor nhie. Tsa kekrei puo liro, ngukemezhieu ngulieta mu Khrista kevor nhie ngutsilietuo kecü pele khrupfü di kemesa kelhou hau lhoulie nu tsü pushü, pele khrupfü di isi, fully hopeful shi. Mhapuo pelekecü nu, chüshütuo mo lho shikecü sü kenou do di u bu peleta hie nu shi. Pele khrukhre chü di, Kepenuopfü pele khrukhre chü di, u bu kemesa kelhou hau lhoukecü pie u peleshü. Kepelemia pie, u kepeleu pie, Kepenuopfü gei shü di, puo pele khrukhre pfü di, u bu kemesa kelhou hau lhou nu di uko kielie. Uko kepeleu pie, mha kekrei puo gei shüwa nu di uko kielie mo. Uko kepeleu pie, kehou gei rei shü nu di uko kielie mo. Morei uko kepeleu pie, uko pastor lievi morei, kehou nu liethomia, morei u krünuo, morei chüse, kepele nu chüse tuoyakezhamia gei shü nu di uko kielie mo. Derei kepeleu pie, Khrista gei pele khrupfü di, sü Khrista pele di, uko bu uko kemesa kelhou hau lhoushü nukecü uko kielie. Dieze nunu, dieze kelhou geinu, uko bu kemesa kelhou hau lhoushü nukecü, khuso 14 mu 22 nu ngulie. Dieze nuonuoko mhieliecie isi. Ketho-u dieze chükelie geinu isi. Dieze se di nu uko bu Kepenuopfü pie uko pelekeshü kemesa kelhou hau lhoulie nukecü se di uko kie. Khuso 17-u nu kemesa kelhou hau lhoukecü puo prei shie zo di, puo khrüprei nunu uko bu kemesa kelhou hau lhou nu di uko kielie isi. Kekreilamonyü puo khunhie puo vor di uko pete nie kecü latuokecü. Uko mia puo puo kecü, uko kelhou nie hau se di puo mhodzü votuokecü. Mia puorei süu therhielie kenjükecü. We süu si di, michie di, puo prei di, kemesa kelhou hau lhou nukecü uko kielie. Khuso 18 mu 19-u mehoshü liro, u rhalieketa la nu, Kepenuopfü u pie puo vie chülieketa la nu, u own chülieketa la nu, u vie puo vie chülieketa la nu, we puo vieketa la nu, we kemesa kelhou hau lhoushü nukecü u kielie. Mu sidi we u terü chü di kemesa kelhou hau lhoushü nukecü u kielie. Khuso 12-u nu meho lashü liro, kemesa kelhou hau we kekhrie thuo chupfükecü kelhou puo. Kekhrie ketho-u thuo chupfütuokecü kelhou puo. Mu khuso 23 nunu 25 nu mehoshü liro, kemesa kelhou hau, Khrista geinu kemesa kelhou lhoukecü hau we ketho dieu dieze chü di lhoukecü, dieu pie u tsükeshüu dieze chü di lhoukecü, dieu bu u chatha mu dieu kekuo bu teisonhie u chatha di kemesa kelhou lhoukecü pie u peleshü. Thuthe 2:1 nunu 3 ki meho lashü liro, Pitor-e mha kesuo neiko nunu nie ki reiliecie kecü, uko ki pu lashü, kepelemiako ki pu lashü. Ruopfü nudzü kemesau mengu shie zoliecie idi puo kepelemiako ki pushü. Ukoe kepele nu medzü bakecü la nu uko bu Ruopfü nudzüu menguliecie ikecü pu mo si, kepele nu uko chüse chüketa kepelemia kro puo ki puo die hau thupie thushükecü pu. Kepele nu Ruopfü nudzüu kemesau mengukecü, mezhonuopfü puo nudzü kidepuo puo nuonuo la meyie sikecü, kidepuo puo nuonuo sürho la meyie sikecü, süu se di puoe puo chü mo rüchü shierlieyakecü, süu se di puo rüguo bayakecü, puo süu meyiekecü süu tsatie nu, uko bu Ruopfü nudzüu kemesa hau pfhülie nukecü, Kepenuopfü chathau nu vorlie, Kepenuopfü bu teisonhie uko rüguo di kemesa kelhou lhou nukecü süu pushü. Mu thuthe 2 khuso 3-u nu, puo thelau nu pukecü, nie Niepuu ketseikevi methawate ru isi. Nie Niepuu ketseikevi methawate ru. Khrista kelhou ngukeshü, Khrista u khriepie hathe de puo chükeshü, Khrista puo kelhou mesa tsi zokecü kelhou lhoukeshü, puo zhorüli vitsikecü kelhou metha phrewaketamia uko pete rei. Mu we süu methawata di, Isaia kemhie di, a sü hie sie hie ruomia zo idi we bata zhü mo. Morei kelhou hau sü, kemesa kelhou süu vithorte le, a lhoulie kenjü le, idi we kepele kelhou nu, we süu le di bata zhü mo. Derei thie we süu methawata liro, we süu nu lhoutuo di, u rhie chü, teisonhie, kemesa kelhou hau lhoutuo di, u rhie chü zhü zhü we. Uko thie, uko seyieu mehoshü liro, kemesa kelhou pejüwata zhükecü uko ngu, ciemelie uko kepute, kekreilamonyü a therie nu pukeshü kemhie di, thie kijüu, Kepenuopfü kidepuo mesa shikecü süu le tsolie mo, Kepenuopfü kidepuo mesa mu Kepenuopfü kidepuo rükrie shikecü süu kepu tsolie mokecü la nu, uko thie, uko kelhou, mesakecü kelhou hau petsüwata zhükecü themia sidi puya. We thie, Kepenuopfü kekhrie Kepenuopfü puo le idi uko chie melie puo zhorüli, kekhrie zhorüli sü kepuya. Kekhrie zhorüli hau kepu zhüwe, mu kepu se morosuowe. Derei Kepenuopfü kemesa zhorüli hau le kesa lashükhe, le kemesi lashükhe, uko sidi kemesa kelhou lhoukecü nu, uko khakesa lashükhe. Kemesa dze si tsolie mota di uko thie, Kepenuopfü kemesa dze si tsolie mota di uko thie, uko kelhou nu, Kepenuopfü kelhou ze, Khrista kelhou ze ketherütuokecüko rei se mesakecü. Khrista kelhou ze ketherütuokecüko rei se di mhapuo mo di uko lhoutuotakecü ngu. Mesakecü uko bu lhouketuo la uko kieliete. Pitor kerieu 2:9 nu, derei nieko zowe kedakelie seyie, kedi zievo kemesa seyie, Ukepenuopfü vieketa themia zo. Süu süla kezei nunu nieko kiepie puo kezie, u ngo phi zokecü nu sülieketau, mhatho kevi kezhako pupie nie pesilieketa ketuo la zo isi. Ukoe kedakelie seyie, mesa di lhoulie nukecü, uko kiekelie Kepenuopfü vieketa seyieko. Mu sidi uko bu uko kelhou peteu se di, uko kelhou peteu nu Kepenuopfü kemesa hau se di, Kepenuopfü kemesa hau le di, uko kelhou mesa tsi zo di, lhoushünukecü uko kielie. Kepelemiako thie, kemesa kelhou hau kepushütuo liro, uko mhakhro puo nu we kemesa kelhou hau mengu thortuo zo. Sidi uko kemesa kelhou hau mengu di, kerüsuo kehouko nu rei vorkecü ki kemesa kelhou mengu di vor. Kehoulie di tuopakecü ki u kelhou kikemhie tuota isi. Kemesa kelhou hau mengu di thie kisükiyako chüzhükecü, kemesa kiya chükecü mengu phre. Derei thie kijüu mehokeshü ki, Kepenuopfü zhorüli kemesa hau meho tsolie mo di, thie kisükiya zo shierei, puorhi kekreikecü, puorhi krei sekecü nunu kemesa kiya chü batakecü, uko le lashükhe. Kemesa kiya mengu, derei thie kekho kevakecü we se di, u ki rei motokecü, uko sikecü kelhou puo nu lhoute. Kemesa kiya thezho mengu, ler di kehouki nu thezho süe mengu thor di ler. Derei süsietsa thehe thehieko uko kimhie di chü ba shi uko kepu morei pete si. Lietho liechü nu meho lashü liro, u tho puo chütuo di, morei u tho puo mengu di, mhachükecü ki we kecha se kerietho chü. Kepenuopfü bu u khruoshü morosuo mu, Kepenuopfü u mhatho hau nu rei Kepenuopfü u khruoshü morosuo mu idi kecha se kerie chü. Thetho chü di u mhatho ngulie rei Kepenuopfü theziekecü se kerietho chü. Derei u thou chü la phikecü nu, we thetho chü di u thou chüshü ba mo mo shi. Thetho chü di thie pie a pelekeshüu nu a tho chüshü ba mo mo shi. Uko thetho chü di uko mhathou chü ba mo mo shi. Mesa tsi di uko mhathou chü ba mo mo shi. Mo thie mia kekreiko, kepele, Khrista pelekemomia zhorüli kemhie di u mhatho nu rei, süko ze kekrei moto zo di uko mhatho chü bate shi. Uko kiekelieu mesa, mu uko bu uko kelhou rei mesa di lhoushünu di uko kieliewe. Mu ukoe kelhou hau lhouketuo, kemesa kelhou hau lhouketuo, themia la rethor, themia kephouma u gei tuokecü la nu kemesa kelhou hau rethor. Süla Kepenuopfü puo Kemesa Ruopfü pie puo kepelemiako gei süsü. Puo ruopfü kekrei puorei khapie uko tsü mo derei puoe Kemesa Ruopfü pie uko nu süsü. Kemesa Ruopfü bu uko chatha, Kemesa Ruopfü bu u kelhou rüguopie puo kemesa kelhou nu la vorlieketuo la nu, Kemesa Ruopfü pie u gei süsü. Uko teisonhie Kemesa Ruopfü chatha le, Kemesa Ruopfü chatha mengu di, u kelhou hau lhou kemesa pie Kepenuopfü tsükelie chükhe. Miapuorei kelhou hau lhoukeba ki mesa tsikecü kelhou lhoulie lho. Khunhie puo Khrista la vor uko zekelie nhie nu, uko vo di puo ze vi thedzekecü, kelhou vi tsikecü, mesa tsikecü kelhou puo lhoulie kevi zo we. Derei süu pfhekeba ki, Kepenuopfü kemesau meho di, Khrista kelhou meho di, uko bu mesa di lhou nukecü uko kieya we. Niepuu bu japie uko pete tsükelie chücie. Uko Associate Pastor Enoli Viphretuonuo Sorhie pezie we, uko mia puopuo kecü, uko bu nu kemesa kelhou lhoushü morokesuo, Ukepenuopfü die nunu uko rüchüshüte mu, uko mia puopuo kecüu u nunu kemesa kelhou hauha lhouketuo, u dodzü chü phrekeba pele, uko puo die tsüko tsü rükra ba di kenuo keze mechü kecha chükecü teiu nu se di, Ukepenuopfü ze kerüchükelie tei chütuo we. Uko kehou puo thala nu kerta zhie, uko cierei keze thekha tsaliu chü lalie, sidi süze nu keze mechü kecha chülietuo. Puotei khapie tsali krütanie tsü lashüya. Thekha tsali khu 202. 202. Keze sie thapie kelie latuo. Tsiedo uko kehouki ketsokeshü, Eli Kenei Sachü mu Eli Vikehenuo Tsikha. Uko mhatho puo tha la nu kerliete. Kepenuopfü japie uko tsüshü, Kepenuopfü uko mia puopuo kecü nunu ruopfü nu u rüchükeshü peteko la Kepenuopfü thezieya, zapu zayie thetshe theru pete Kepenuopfü vie, Kepenuopfü rüsuo tei hau hanu u mia puopuo rüchükeshü süko tsü se di uko thela nu keze mechü kecha chülie siro u mia puopuo kecü, u kemengu, u nu tsa nunu se di, Kepenuopfü mhodzü nu lerkelie hakoha se di, keze mechü kecha chülie di, kehou bu tsikelie chülietuo. Kerükrietho kemesa kerhei puo Jihova, zapu zayie thetshe theru pete khapie n tsüya. No kidepuorei hieko khrie, hieko ngumezhie mu, a Niepuu no hieko kelhou haha rüguo rükhie ze tuo mu no hieko kemenguko, hieko nu tsa nunuko, hieko a Niepuu n kekhrie se morokesuo, hieko n kemesa kelhou lhou tuo morokesuo, no nu tsa nunu süko sü si di no puotei hau hanu rei hieko la vikecü, hieko kelhou hauha, hieko ruopfümiau khruohi khoya lashüketuo la, no n rüsuo mhatho puorhi kekreikecü pete se vor di hieko mhodzü nu süshüliete. A Niepuu, hieko rüsuoko bu n mhodzü nu lielie keshü chüliecie. No hieko mia puopuo kecü melou kesuotho nu hieko rüchüshü di, hieko bu nu mhasi kesakelie, n die khapie hieko melou kechu chüshüshü hakoha rükra kesa di, a Niepuu n kepele nu phicha puorei tuo pechie sashükelie, tuo kehie sashükelie, kekhro pie hieko tsücie. Hieko kelhou khapie n mhodzü nu khalashüyawe. A Niepuu no n thuo haha lielie di, hieko n mhodzü nu hieko pepikeshü die hakoha, hieko bu nu hieko rhie hieko hie chü di, Niepuu n mhodzü nu diethoshükelie theja kesa pie hieko tsücie. Kepenuopfü hieko rüsuo mhatho kekreikecü kekra chülie mu, themia kekra u nei shi di u dodzü ba di, Niepuu n rüsuo tei hau hanu n mhodzü nu zapu chüshüte. No hieko rüsuo hakoha meho ba, a Niepuu hieko rüsuo hakoha n mhodzü nu lielie keshü chü liro no ngumezhie di japie hieko tsücie. Kepenuopfü hieko bu nu, no hieko ze keba, no ruopfü nu hieko ze keba rükra di, mha kehoupuo kechü nu shierei, kehou ra puo hieko mhatho mhachü chü vo shierei, no hieko ze ketuo haha rükra di, hieko nu, hieko nei, hieko nu mvü mu Niepuu thie n la nu mha kehoupuorei chülie vikecü rükra di, n kepele kelhou hauha lhou pevi tuo di Niepuu vor n ze kese lakelie theja kesa pie hieko tsücie. Hieko mhatho chükelieko la kethezie khapie n tsü mu Niepuu, hieko kevo kevü pete rei khapie n kekuo dzie nu n peleshü di, kethezie khapie n tsü di kelakelie Niepuu Jisu za nu chashüwe. Amen.